Pini birta thanbang neli Thare Rupsing Tokbi. Lakha 21 Borjan MAC constituency arlo Muhuri Teron arong amekar Sangpi Kache Terangpi pining 2020 aningkan an arta ningkan 105 kechoklo. Bangso along nelitum News 7 North East apherangke atum kanghuridun dam. Non akai ke arta ke-ongdung pen pirthe kabuchelong aphai jumpik. Bonta Bokajan LA mate Lakha 21 Borjan constituency angkang Muhuri Teron arong along karlitang Muhuri Teron achor Sangpi Kache Terangpi pining 2020 aningkan an ke arta ningkan 105 an plengtangdun. Alangli kangtangkring ahut pen pirthak kethak pen danglok kaprek kaprek akethek ason dopik. Sonsi penang an ason amung birti ponlo. Alangli osomar bang throk do. Sika Teronpi, Longki Teron, Horichan Teron, Pondit Teron, Mekri Teronpi lapen Kade Teronpi atum henlo. Karbi akhei along arta ke-ongnei angbong pen alangli ta inutlo. Alangli apun achak kechok pame abangpi ajok penang an aphurkimo alamthe chinipon. Lahaihui ason kepangrumdun pen kabirtipon akenangsot binong. Pena arlosomar atum angbong ke bang pho do, bang pho pen banghini ke lapusonsi sangtet cho-en dam pen non labangso pirthe along ave-ikdetlo. Tebon setame alangli asomar atum apar tame alanglisi achethe setame ding munak asonlo. Lasi nelitum nangtum aphan kepachini mate kepaklang pon kangtung thu ke lahenlo. Alangli ke non akai mate labangso non 2020 an abang ke alangli kai phli mate fourth generation an alangli dodun-ik-etlo. Bokajan pen Budeswar Teron, News 7 North East. Phuloni MAC constituency along kedo Rengbonghom Ashram along Karbi Kurpho ahemtun Serdihun aboha lapen Jambili athon kangpupon. Phuloni MAC constituency along kedo Rengbonghom Ashram along Karbi Kurpho ahemtun Serdihun aboha lapen Jambili athon kedamtang Phre achiklo niphai 29 arni adap porphai 11 apor malom ingpupon tanglo. Bangso Karbi Kurpho ahemtun Sangpi Kache Teronpi lapen Sangpi Silpi Sikha Duare atumsi ingpupon. Sonsi Serdihun aboha Sangpi Sabina Teronpi lapen Sangpi Kavita Kusre anparta Jambili athon Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron lapen Karbi Film Director Sarthe Terang atum ahin pensi ingpupon. Karbi Kurpho ahemtun kekim apharman lakh 20 atangka pensi patangponlo. Lapen mei along rat pen Serdihun akai alamo chethanponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Panong mo pen neli ethe theni kaningje abang keningjelo. Lapen laso ahemtun nelitum kemathadam ko kosonsi ladak laso ahemtun pen nelitum kosonsi angsong ako ak kebarhipon thulongji ma. 2018-19, 15 লাখ টকাৰে মানে এইটো এনুৱেল একশ্যন প্লেনত ধৰা হৈছিলে। তাৰপিছত কণ্ট্ৰেক্টৰে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে যে এইটো বনাওঁতে কিছু খৰচা বেছি গৈছে, তাৰ কাৰণত আৰু 19-20 একশ্যন প্লেনত আকৌ 5 লাখ টকাৰে এইটো ধৰা হৈছে। টোটেল ইয়াত 20 লাখছ। 20 লাখছ এই দি আমাৰ কাৰ্বি Langhin pen Mizoram Hanse, camera person Bharat Sahu, News 7 North East. Dokmoka Forest Range keparlo Donghap along Dokmoka Forest Range atum kanghu athengpi kenepdunlong. Kedamtang niphai 29 arni anerlo apor malom Dokmoka Forest Range keparlo Donghap along Dokmoka Forest Range atum pen keplaktang athengpi ihum Mahindra tractor pen keponbom ahut kenepdunlong. Kachethan ateng ke Dokmoka Forest Range atum Donghap anat sai kacheklembom apor ahut thengpi keponbom thekdunlongsi nepduncheklo. Bonta bangso apor ahut kanghuvek atum aphan nepdunlongle lapen komat tong bangso thengpi keponlone non amat chininelang pusi pachinipon. Lasi bangso aputhak non amat ritarlip bomlang pusi pherangke athengno nangpachinidunthu. Kai ateng asonsi daily duty damlo. Dam pen itum la Donghap asai natsi damlo, itum dak thekdam longlo je an bang thengpi bang siding kori besi tangpi kok masi tractor pensi bang bang bom bialo. Si Hemphu ta ave ta ave, itum bang mata office manang kok. Te non itum further itum klem bomlo, investigation bang ke, nangsi itum mo tiap nang tame mo nangthan poja lam tame. Dokmoka pen Rukasen Kro, News 7 North East. Hamren BJP Mondol Committee asai hem along kechengsi Hamren Constituency Mahila Morcha amei kangnipon. Assam alongri along ta MLA election aphi-ong nangtebok bom ajok kedamtang niphai 29 arni Hamren Constituency apharman Dongkamukam along kedo Hamren BJP Mondol Committee asai hem along kechengsi Hamren Constituency Mahila Morcha amei ingnipon. Kabon Ingtipi pen kachephempu pon bangso amei along Hamren constituency local MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung, Hamren VDC Chairman Sarsing Phangcho, West Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang pen danglok penang an BJP asongjapo songjapi atum chetongdun. Bangso amei along EM Mongol Sing Timung pen kevangji Assembly election ahut koson pensi ke-ongdung avote pen BJP asong atum kachepahai ponji ma alamthe than pachini pon. Lapen lapu West Karbi Anglong BJP ameiphu Radip Ronghang pen setame kevangji Assembly election apharman kachesik chedang kedoji aphan than pachini ponthu. Abangke komol bekti, Bharatiya Janata Party along keklem ni aphuthak karjo poddhoti, সংগঠন সংৰচনা, dak keklem ni strategy aphuthak dak nangthan ponpo, kosonsi sung klem pon nangji ma. Si laso along abangke mohila atum setame isi ke ekdom adaito kethenei, arpu kethenei dak abangke keklem ni do. Dongkamukam pen Promes Terang, News 7 North East. Pini abirta aphan si kangton-iklo, kardom.